Molweni emakhaya. Ndiyabuya kwakhona. Ndicela uqaphela apha lo mbhalo ndiwubeka apha elidongeni. Sino noun, umele unoun, uverb no object. Kodwa ke njengoko usazi uba ndizawuthetha ngesiXhosa, ndicela uqaphele lento nganeno kwalo mlambo. Lo mlambo ngokokwam ndizawuthi uyiverb xa ndiwutolika. Kodwa nganeno kwalo mlambo sonke sizisibizo. Jonga. Sonke sizisibizo. Kodwa ngaphaya kwalo mlambo uyiverb iyatshintsha ifanithu. Sibizwe ngagama limbi. Ngoko ke ndizama ukuthi nasiphina isibizo esingaphaya kwesenzi kuthiwa siyinjongosenzi. Jonga apha lo mbhalo. Umama, sorry, oh God, Satan. Umama pheka ukutya. Umama upheka ukutya. La ukutya besiqale sambona esisibizo ngexesha elapha. Uthe akuwela umlambo osisenzi wabizwa ngagama limbi ekuthiwa uyinjongosenzi. Khawuphinde jonga nakomnye umzekelo endifanele ukujonge. Bendizama ukwenza lento ke. Isibizo nalamlambo ogama lawo isisenzi sibe nenjongosenzi. Umama upheka ukutya. Esiyasenzi usibonayo sivumelana nesiyasibizo. Ngoko ke elagama kuthiwa sisivumelanisi sentloko kuba sivumelana nesibizo esiyintloko. Lena yinjongosenzi. Sinokuthi xa siyibiza yinjongosenzi ethe ngqo. Yinjongosenzi number 1. Ndicela uphinde ndicacise kwakhona. Le nto ndigqiba uyithetha. Jonga, utata uyaluqeqesha usapho. Kwesi senzi sinye sino ovumelana nesiyasibizo isivumelwano sentloko, siphinde sibe nolu ovumelana nenjongosenzi. Yintoni injongosenzi? Ivumelana nesenzi ngalalu umbonayo. Ngoko ke esi sisivumelanisi senjongosenzi kuba sivumelana nalaa njongosenzi ubonayo. Ndithe xa ndibiza yinjongosenzi number 1. Utata uyaluqeqesha usapho. Kwakhona unotsho uthi umzali, okay, okokuqala umzali uthanda abantwana. Umzali uthanda abantwana. Okay, abantwana. Kwakhona sinokwazi ukuthi umzali uyabathanda abantwana. Lapha uvumelana noabantwana oyinjongosenzi yentsusa okanye injongosenzi number 1. Okay. Ndicela uqaphele lento. Siyakwazi ukusenza isenzi njengoba ubonile. Esiyasenzi singupheka sikhuphe injongosenzi enye esinokuthi xa siyibiza yinjongosenzi ethe ngqo. Direct object. Direct object. Ndicela ujonge lo mzekelo. Okay. Unavratilova
udlala wathi? uNavratilova udlala intenetya. uNavratilova usisibizo, udlala usisenzi, intenetya yinjongosenzi ethe ngqo. Ndicela ukuphinde ndikunike nomnye umzekelo wesibini. Ndithathe nantsi imvumekazi yam endiyithandayo. Uthina thena ucula ntoni? Uthina thena ucula ingoma. Bethuna ngaphaya kwezazenzo zibonayo, la intenetya nala ingoma, xa sinokubazisa nganeno kuza kuthiwa bazizibizo. Kodwa kuba bengaphaya kwalaa mlambo bendithethe ngawo, laa mlambo bendithe uYordane, ngaphaya babizwa ngagama limbi. uNavratilova udlala intenetya, uthina thena ucula ingoma. Okay, mamela ke, siyakwazi ukusenza esi senzi sithathe injongosenzi yesibini. uNavratilova udlala intenetya, a direct object, injongosenzi ethe ngqo. Uthina thena ucula ingoma, yinjongosenzi ethe ngqo, ebesinokuphawula ngola hlobo njalo njalo. Sithi injongosenzi yokuqala okanye injongosenzi yentsusa. Ndicela ngoku senze isenzi ngasinye apha, sikhuphe injongosenzi ezimbini. Okay. Okay. Imancinci ke ngoku. uNavratilova udlala intenetya. Masiqale ngoudlala. Ndifuna ngoku isenzi sam singakhuphi injongosenzi number 1, koko sikhuphe injongosenzi yesibini esizokuthi i-indirect object, injongosenzi engathanga ngqo. Khawujonge udlala, siyasusa esasikhamiso sokugqibela, sifake uela. uNavratilova asinawukwazi ukuthi uNavratilova udlalela intenetya. Hayi, ayinawukwazi udlalelwa intenetya. Koko sinokwazi ukuthi uNavratilova udlalela ilizwe intenetya. uNavratilova, a tennis player, udlalela ilizwe intenetya. Ngaphandle kwalo ela asikhange sibe naye, ngaphandle koela asikhange sibe naye ilizwe. Ngoko ke ubukho buka ilizwe buxhomekeke kwisimamva sesenzi esinguela. La ilizwe ngoku uyinjongosenzi yesibini. Kaloku nantsiya eyokuqala, uNavratilova udlala intenetya. That was number 1. uNavratilova udlalela ilizwe. Ilizwe lo ufike kuba kutheni? Ufike ngobukho besimamva esinguela. uNavratilova udlalela ilizwe intenetya. Khawuphinde ujonge nalapha. uthina thena
uthina thena ucula ingoma. Injongosenzi yokuqala esinokuthi i-direct object. Ndicela siyongeze injongosenzi ingabikho nye. Jonga kaloku siyongeza njani? Sifakela isimamva esingu-ela kwesiya senzo sethu. Uthina thena uculela, hayi akakwazi kaloku uculela ingoma. Ngoko ke u-ela usenze saba nenjongosenzi yesibini, izihlwele. Uthina thena uculela. Uthina thena uculela izihlwele ingoma. Ilizwe no izihlwele ubukho bakhe buxhomekeke ubukho besimamva esingu-ela. Okay, ndicela kwakhona ndicela uphinde nditshintshe la, asingulo ela yedwa esimsebenzisayo. Siyakwazi nokusebenzisa u-isa. Jonga. Okay. Uthina thena ucula ingoma. Nase sinye isimamva esikwazi usifakela. Uthina thena uculisa izihlwele ingoma. Uthina thena is making, wenza izihlwele zicule. Xa uthina thena esithi what's love got to do with it, nezihlwele ziyalinganisa zimlandele. Ngamanye amazwi uzenza esasimamva singu-isa is making uthina thena izihlwele zicule zimlandele. Okay, uqaphele besinenjongosenzi ethe ngqo u-internetya engekabikho u-ela okanye u-isa, kodwa ngobukho buka-ela okanye u-isa kubekho injongosenzi yesibini esithi i-indirect object. Ndicela ujonge apha. Inoba sowusazi uba emhlabeni asiyiyo yonke into elandela umthetho. Jonga apha ezi zenzi. Upha, unika. Siyakwazi ukuthi ubhuti upha abantwana. Ewe, ubhuti upha abantwana. Iyavakala. Kodwa asinakwazi ukuthi ubhuti upha ilekese. Ubhuti upha abantwana. Injongosenzi yentsusa. Kuba kaloku iyavakala, siyevakala isivakalise phaya. Kodwa kulapha asinakude sifakele isimamva ukuze kudaleke injongosenzi yesibini. Ubhuti upha abantwana ilekese. Ayizulandela olahlobo besithethe ngalo kuqala. Kuba kaloku akukho isa phaya. Upha abantwana ilekese. Ubukho benjongosenzi yesibini abuxhomekekanga kubukho buka-isa okanye kubukho buka-ela. Naku nomzekelo wesibini. Utata unika umama imali. Utata unika umama imali. Umama no imali bazinjongosenzi. Bazinjongosenzi ezimbini. Kodwa asinawukwazi ukuthi utata unika imali. Ayizuvakala. Eyentsusa phaya izavakala xa sithi utata unika
umama. Nobumnika ntoni na? Ubhuti upha abantwana. Nokuba ubapha ntoni na? Sizayiva mva into yokuba ubapha ntoni, njalo njalo. Bethunana, ndicela ukubonisa apha. Nangona isenzi sikwazi ukuvelisa injongosenzi ethe ngqo nengathanga ngqo, kodwa siyakwazi ukuyibulala ingabikho totally. Jonga, ndifuna ubeka apha ke ngoku. Unavratilova uyadlala, full stop. Unavratilova uyadlala is playing. Unavratilova ububulele ubukho benjongosenzi. Nalapha uthina thena ucula ingoma ngokufakela phaya phakathi kwesivumelanisi senhloko nesi siqu sesenzi sifakele uya. Uthina thena uyacula. Ukuba uthina thena ucula ntoni, loo nto ayifuni bani. Bethunana, sinjalo ke isifundo sanamhlanje ibiyinjongosenzi ethatha injongosenzi ibingenjongosenzi enye safakela nenjongo yesibini. Qaphela kakuhle, ubukho benjongosenzi yesibini benziwe bubukho besimamva esingu-ela nesimamva esingu-isa. Ngaphandleni ke kweziyazibiso, ngaphandleni ke kweziyazenzi ndithethe ngazo, eziya upha okanye unika, bona nangona bezivelisa injongosenzi ezibini, kodwa eziyazenzi azibudingi ubukho besimamva esingu-ela okanye u-isa. Pheliyane, inkosi.